Oke. Kadang-kadang menjatuhkan harkat, martabat, derajat, dan pangkat wak. Hah? Mulai. Malu ye, malu ye. Ye. Bang. Sikit aja, ayolah, ayolah. Mana lah? Mana sekali sih? Tu ubek awak nak badan lah. Mandanga suara Bang nyanyi tadi tu mah. Sehat badan awak, Bang? Terlalu manis untuk dilupakan. Dah, itu aja. Sehat badan awak langsung ni. Covid lari nyo tu mah. Lari Covid mandanga suara Bang ya? Ya. Yo, yo. Langsung ateh lah, Bang, pado vaksin mah tak? Urang sadang sasak angok tu ah, kanai Covid, mandanga suaro kito tu ah, sehat langsung bisa balari. Lari meninggalkan lembah kenistaan tu kan. Lari dari kenyataan. Hentikan, gitu ya kan. Hentikan, hentikan, ya. Astaga.